na mi ami father kọ wanza had sent a letter to me after i hear movie no nineteen nineteen one half past seventeen that's yeah. the title of the movie. No. Okay. I, i got the letter mi bi letter na yẹ ọba biyẹ set up ntina no, member for interview wow. saturday so so now because of kkd na edinidi mi, mi kita ni kkd na introduce me to my club first. Okay. na mi di ne kii na mi di ne kii na mi di na mi di ten sáà na mi di ten sáà na mi di nine kii na mi di nine kii one kii na na, about four nine clas in Ghana top nine clas mi di ne kii sani e wi mu akɔbɔ kakra. no afa mi like lets go na mi yeah. di ne kii saa yeah. nti na mi interest abe se hey, radio, radio. nti the late charlie sam yes. was the one who was trying to help me at that time to enter GBC yààrin yà à ń lẹ tà á nọ da, no? da wi kinanmu ẹnna charles sam kásánmi bɛ what we call the pilot ɛwɔ oh, gbc. Oh, GBC.